Lu pernah keringetan nggak? Lah sering. Keringet lu kalau dijilat asin. Nah, air laut, apa sebab air laut itu asin? Sebab apa? Karena ikan lagi pada keringetan. Ketemu lagi. Liatin gue dong. Gue cakep nggak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Sekarang ini episode yang ketiga, lebih menarik. Mudah-mudahan tayang ini nih bisa menghibur. Yeah. Saya nggak ceritain lagi gimana ceritanya. Langsung aja ditonton, diikutin. Tapi jangan lupa di subscribe, di like. Yeah. Oke, benar-benar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini maaf ya, ngapa babe setuju sih? Lah emang ngapa anak-anak gua? Lah ngapa nggak nanya si Lehanya dulu, be, mau apa kagak? Itu mah urusan gua orang tuanya. Ya, iya sih. Lagi pula lu siapa? Lu bapaknya, lu abangnya. Bukan sih, saya kan demenannya dia. Demenan-demenan. Nih. Babe. Kenapa, Neng? Warungnya nggak mau dibeli. Nggak mau dibeli? Katanya udah kaya. Itu mah udah jangan pakai ditanyain. Ini sekarang begini. Gimana? Lu kan kemarin bilang pengen ngelanjutin sekolah, pengen kuliah. Iya benar. Sekarang kuliah mah urusan belakangan, urusan gampang. Emang apa? Duit udah ada. Ya Allah. Babe habis pelayaran di mana pedes begini? Habis apa? Pelayaran di mana? Pelayaran emang gua tuyul. Lipstick. Jadi gini, lu tahu kan tadi Juragan Madi datangnya kemari? Iya itu siapa sih nih? Itu Jurak lah yang punya rumah kita nih. Yang punya rumah kita. Oh. Iya. Dia itu ada maksud apa tujuan? Apaan ya Babe? Dia itu punya maksud tujuan apa lu? Apaan sih? Lah. Ya apaan, orang kagak tahu tujuan. Bocah cakep-cakep budek ya. Apaan maksud tujuannya? Kan Babe girang banget. Lu sebagai anak gua satu-satunya harapan tumpuan gua. Yang namanya bisa ngangkat harkat derajat orang tua itu nggak lain nggak bukan adalah anak. Benar, terus kenapa Bang? Nah, lu Neng sekarang udah kagak bebas lagi. Emang apa? Iya, nih kayak recehan begini nih suruh pulang aja nih. Ya Allah, jangan Coba ya. itu receh. Bapak ini kan Logaman. kasih saya, Bang. Hah? Kok kasih saya, Be? Putusin. Putusin. Ya kalau kata bayangan kali mau putusin aja. Kalau mau cari calon laki yang ketahuan bibit bobot bebetnya. Lah dia jelas banget ini bibit Lah bebet iya, Be. bobotnya. Lah, awaknya 3 kilo berikut tulang. Coba itu dari sononya begini. Enggak, mulai detik ini lu jangan deket lagi sama anak gua. Lah, Babe begitu amat. Lu kan tadi denger kalau anak gua udah dibawain duit, udah dilamar. Sekarang gua minta lu angkat kaki, jangan lu samper-samper lagi anak gua. Emang ada kesempatan apa, Be? Kesempatan apaan? Kan gua nemenin dia. Mau nemenin kemana? Demenin. Pokoknya nih hari juga, lu mau pergi kagak? Ya. Babe, ayam Beb. Ya. Babe ah, Kenapa sih? dia pergi tuh. Ya ilah, Neng. Nyari cowok mah, ya ilah timbang cowok kayak kentong pos ronda, lu mah didemenin kayak gitu. Lah, langka Be dapetinnya. Langka sih langka. Lah rumahnya kalau mau jajan aja gue mikir-mikir. Ini yang udah ketahuan nih, ini duit lu terima, ini duit lamaran lu. Siapa sih yang ngelamar? Berani-beraninya? Lah itu Juragan Madi. Yang tadi? Lu kalau kawin sama dia, kontrakan banyak. Hidup nggak bakal kesusahan. Lu mau jalan ke Summarecon juga kagak jalan kaki, kayak sama cowok lu kayak biasanya. Lu bisa naik yang roda empat. Tapi kagak mau apa ya, masa sama dia sih yang modelnya begitu? Eh, jangan lihat orang tuanya jeleknya. Dia biar kata tua santannya banyak. Kata mau dibikin darah kali, Be. Pokoknya lu kudu denger sama kata orang tua. Jangan pakai nolak-nolak. Ini duit lu terima. Udah dah, duit Babe pegang dulu. Lah, Ayo mau nenangin diri di belakang, ayo puyeng dah kalau begini. Emang zaman si Nurbaya segala dijodoh-jodohin orang perempuan. Eh, lu dari kecil gua gedein, gua urusin, gua sekolahin, gua biayain. Kapan baktinya lu sama orang tua? Lah iya, ya udah, Be, ya. Sekarang nih ayo mau ke belakang. Lu mau jadi anak durhaka lu? Kagak. Ayo mau berbakti sama Babe. Dah, sekarang duit Babe pegang. Ayo mau ke belakang, ayo mau bebenah, ayo pusing dah kalau gini ceritanya. Dah, Assalamualaikum, ayo mau ngambek ya. Lah, ngambek ngomong. Gua bingung. Anak sekarang ngambek pakai kancing ngomong. Tuh, kalau punya anak perawan cakep mah, Pok. Bang, tuh lihat tuh, punya anak perawan cakep mah. Genengan udah dibawain duit. Dah sedih girang. Lihat tuh anak gua bakal punya mantu orang kuaya. Orang beruang. Datang ke rumah orang sepi banget, nggak ada orangnya. Biasanya saya kan kalau datang ke rumah orang biasa ada yang punya rumah. Ini kagak melihat yang punya rumah kagak ada, saya datang diri-diri. Ada suara kucing. Hah? Orang nggak kelihatan, baunya doang. Mana dia orangnya? Gua udah kayak kentut ya, bau doang. Tumben-tumbenan di rumah angker juga ya. Lah biasanya di sini ada suara tokek. Lah 10 kali ya suara tokek, senarnya putus. Lah si Bejo. Lah lu gua cariin kemana, Jo? Allah. Lah bukan begitu, gua kagak ngeliat lu hitam banget beranak di oli lu. Cek, nah ini cakepan dikit nih. Jo, ngapa? Lah gua Jo pulang dari Saudi, Jo. Lah, iya gua denger lu. Gua 10 tahun di Saudi. Wah, hebat lu. Wah, hebat gimana, kurang hebat orang gua ngawinin onta. Ngawinin onta bangga. Lah lu boleh tes, Jo. Lu lama di Saudi? Lah lama di Saudi, bahasa Arab apaan ya lu tes gua bisa. Berarti lu bisa dong bahasa Arab? Ya, kecil. Sekarang gua tanya, bahasa Arabnya burung apa? Burung bahasa Arabnya toirun. Lu tanya tuh Ustaz. Iya bener. Lu tanya Ustazah yang pernah nonton. Bener. Bahasa Arabnya burung toirun. Bahasa Arabnya burung toirun. Toirun. Bener ya? Emang. Kalau burung terbang. Burung terbang bahasa Arabnya toirun tak turun. Dulu. Dah, Jok. Burung bahasa Arabnya toirun. Kalau burung terbang toirun tak turun. Iya, lagi terbang sih ya. Iya, diterbang, mana dia turun. Yang penting kan ada toirunnya. Kalau burung nggak bisa terbang, burung nggak bisa terbang, diam aja gitu. Iya. Toirun tak kabur. Urusan kecil. Lah berapa susahnya ngomong sama orang bego. Kalau burung terbang, toirun tak turun. Kalau burung nggak bisa terbang, toirun tak kabur. Selepet apa tuh burung? Lalu segitu aja emosi, Jo. Nah. Orang mah, Jo, biar kalau udah tua mesti pinter otak. Sekarang gua kasih tahu nih sama lu nih. Gua tebakin, kalau ketebak jago lu. Ada ikan di akuarium 10 mati 2 tinggal 8. Goblok. Kok goblok sih, Pik? Lah, ikan di akuarium 10 mati 2 tinggal 8. Salah. Bocah juga ada nih, Pin nih. Tong, lu tanya. Ikan di akuarium ada 10, mati 2 tinggal berapa? Tuh. Lah salah. Ikan di akuarium 10 mati 2 tinggal 8. Salah, tinggal buang. Kalau kagak bau, dongo. Nih. Nih sekarang sekali lagi nih, biar maju ame nggak usah kayak duduk, nggak kurang seru. Ikan di akuarium 10, Ikan di akuarium 10. Mati dua tinggal 8. Bagus, bener tuh. Pertanyaannya, air di akuarium nambah apa kagak? Tuh. Ini Lah, kagak. Kagak bagaimana? Ikan di akuarium 10. 10. Mati dua tinggal. Tinggal 8. Air di akuarium nambah nggak? Lah, nggak bakal nambah. Nambah kan, yang delapan nangis temennya mati. Ya, orang susah kalau beranaknya dilepehin. Norak lu. Oh, lu main di ikan. Lah, habis. Lu tahu nggak air laut rasanya apa? Asin. Apa sebab air laut rasanya asin? Emang dari sononya, Jo. Salah. Emang dari Allah yang asinin. Salah. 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 Lah, yang bener? Lu pernah keringetan nggak? Lah, sering. Keringet lu kalau digilap? Asin. Nah, air laut, apa sebab air laut itu asin? Sebab apa? Karena ikan lagi pada keringetan. Ikan keringetan. Ikan keringetan. Susah orang kalau beranaknya dilepehin. Ini kalau masih kecil jatuh dari ayunan. Sekarang gua tanya sama lu. Bulan sama rumah lu jauhan mana? Bulan. Sama rumah lu jauhan mana? Bulan sama rumah lu jauhan mana, gua tanya? Jauhan bulan. Kata siapa? Norak lu nih. Bulan dari sini kelihatan nggak, no? Ah. No, kelihatan nggak? Iya. Rumah lu dari sini kelihatan nggak? Lah, kagak. Jauhan rumah lu. Ya, tolong. Bulan sama rumah lu ya jauhan rumah lu. Bulan kelihatan tuh bulan. Iya. Rumah lu kelihatan nggak? Dari Taman Mini kelihatan. Jauhan rumah lu berarti, Jo. Eh, Jo, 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 Jo. Lu tahu mobil nggak, Pi? Mobil? Mobil tahu nggak? Ya tahu, siapa juga tahu. Mobil yang penting apanya? Mobil yang penting, rem, Rem mah udah pasti. Kopling, Kopling mah bakal masukin gigi. Setir, Setir mah emang bakal, kalau kagak ada setir mobil lu bagaimana? Nyerah. Yang penting punya. Mampus, mampus lu. Sekarang lo gue kasih kuis. Oh, kuis. Lo kalau gue kasih motor sama celana, lo pilih mana? Ya milih motor. Lah, tolong. Oh, gue sih milih celana. Lo mau naik motor nggak ke celana? Lo mau nggak naik motor nggak ke celana? Busi gua kemana-mana, Pi. Ya, sekarang gue tanya lagi nih. Lo kalau gue kasih mobil sama celana, lo pilih mana? Celana. Hah? Celana dong. Gue sih pilih mobil. Oh, lu pilih mobil? Lah iya, emang apa? Lah kan kalau lu kagak pakai celana, Ya nggak apa-apa, kan gue tutup kacanya. Gue tutup kacanya. Gua apa bego amat ya? Bukan bego, lo sih emang dari sononya. Ya kan kita naik mobil ya. Lah, Jadi nggak pakai celana, kacanya ya gua kaca aja gue ya. tutup, kaca kaca Ray-Ban. Lah, nggak kelihatan ada yang gelawer. Lah. Lah, eh. Nah, apa sebab babi jalannya nunduk? Ayo. Lehernya pendek. Salah. Karena emang kupingnya lebih gede. Salah. Nyerah. Sebab emak bapaknya babi. Jadi, Lah iya, jadi dia malu. Malu emak bapaknya babi. Coba kalau bapaknya lu. Aneh. Sebab apa? Sebab apa kanguru jalannya loncat? Karena emang kakinya dua penting. Salah. Apa? Soalnya dia girang bapaknya bukan babi. Ah, lu sih, Cok. Eh, nih, Apa? Apa? Ini ada empang 10 meter. Empang? 10 meter. Iya. Kodok sekali lompat 1 meter. Empang 10 meter. Heeh. Kodok selompat. Sekali lompat 1 meter. Iya. Berapa kali lompat kodok sampai ke ujung sana? 10 kali. Salah. Lah, empang 10 meter. Iya. Kodok sekali loncat semeter. Semeter, semeter 10 kali loncat. Salah. Gimana? 3 kali. Kok 3 kali? Lah, sisanya dia ngoyor. Iya. Aduh. Lah, sisanya dia Lu ngeblak, ngeblak lu. Lah bener. Ngoyor. Lah, sisanya dia ngoyor. Ada monyet di pohon kelapa. Iya. Bawahnya buaya. Bagaimana turunnya? Ayo. Monyet di pohon kelapa. Heeh. Bawahnya buaya. Turunnya bagaimana? Ayo. Dia lompat. Loncat lebar nggak nyampe. Pes, blek. Dia milik-milik. Salah. Apaan ya itu? Gak tahu. Apa? Minik-minik. Heeh. Salah. Terus yang benar? Jangan lu pikirin mah monyet saudara lu. Sialan. Saudara lu, Jo, ya. Jo, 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 Jo. Hey. Duduk, duduk, duduk. Lu gua denger-denger mau ngawinin anak. Iya, ini dah, ah, gua udah. Loh. Ini tuh gua udah dibawain duit tuh. Istighfar, Jo, masa orang tua ngawinin anak? Istighfar kagak boleh, Jo. Opi PA kali ya? Lah, gua kan nanya bener, lu mau ngawinin anak? Kata lu iya, kan gua bilang istighfar. Masa anak mau dikawinin? Maksudnya bukan ngawinin anak begitu, Pi. Apa? Gua mau nikahin anak Oh, gua. lu mau nikahin anak lu? Iya. Sama orang. Sama masa sama kunyuk? Lu emosian orangnya. Darah lu darah tinggi, makanya kalau pagi makan lumut. Gue yang atur, gue nih IO. Iya, apaan sih, Pi? IO yang buat ngurus-ngurusin. Ntar kan kalau lu pengen hajatan, perlu tenda, gue yang ngurus. Perlu bangku, gue yang ngurus, namanya IO. Kenapa yang hajatan gua, ngapa jadi lu yang ngurusin? Susah orang kalau ngomong sama yang ijazahnya daun. Gua, oh udah begini aja, begini aja. Gimana sih? Lo kalau misalnya hajatan perlu tenda nggak? Perlu ya, Gua punya tuh. Lu punya ya? Tenda. Lu biasanya sama orang nyewa tenda 4 kali 6 umpamanya 150.000. Iya. Sama gua 250.000, bagaimana kurang murah? Cocok ya ini. Ya. Bener, bener sih. Oh, bener lah. Ya. Iya. Orang hajatan pasti pakai tenda. Tamu banyak. Lah, kalau hujan kan. Nah, gua punya tenda. Lu punya tenda ya? Gua yang ngurus. Cocok tuh, cocok tuh. Ya. Tapi lu bukan IO kan? Lah bukan, gua bukan IO. Gua bantuin lu. Nyari tenda. Nyari tenda karena gua punya tenda. Tuh. Lu temen gua sih ya? Lah iya, gua bukan IO. Iya, bener, bener. Tadi kan kalau IO lu nggak setuju. Gua bukan IO. Iya, bener, bener. Lu nyari gua tenda Iya. ya? Bangku perlu nggak? Bangku perlu, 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 perlu. Nah. Tapi bangkunya jangan banyak-banyak, 2 aja. Lu sebenarnya mau ngawinin apa mau main sirkus? Lah masa bangku 2 doang? Bukan, ntar tamu asal datang duduknya gantian. Asal udah habis makan, udah bangun, bangun, cepetan gantian lah. Tamu gua mau makan. Lah, akhirnya tamu lu banyak yang pada kecekek. Bangku. Bangku. Iya. Perlu makan makanan nggak buat tempat sayur apa segala macam? Itu prasmanan mesti. Dah mejanya apanya urusan gua. Sebab bakal mantu gua orang Kaya. Apa? Orang kaya. Kaya. Iya, itu yang duitnya banyak. Oh, kaya. Iya. Ntar ayam dari gua masa tamu lu kasih makan daging curut. Nggak mungkin ayam kan ya. Dari gua semua. Oh, launya dari lu juga? Lauk dah semua dari gua, gua kan temen lu. Cocok tuh, cocok, cocok, Lu cocok. tinggal siapin duit aja. Tapi bukan IO kan lu ya? Gua bukan IO, gua ngebantuin. Nolong temen ya? Lah iya dong, yang penting kan ada duit. Emang kalau orang hajatan pasti ada kelupaannya, ada ketriwalnya. Nah, ini duit lu. Ini? Oh, ini buat, Nah. iya benar. Iya, iya. Nih. Nih sini. Lu biar tahu, biar lu pinter, bisa bedain lu duit palsu apa duit asli. Ya. Nih. Lu kan nggak tahu nih duit asli apa palsu. Nih kalau beda ini gini. Gimana? Pakai topi nggak? Pakai. Topinya ada nggak? Ada. Kalau yang palsu copot. Berarti asli. Berarti asli. Itu asli. Bisa bedain nggak lu duit asli apa palsu? Nih kalau mau cara bedainnya. Kepret. Kepret. Seret. Ada topinya nggak? Masih ada. Terlepas nggak? Enggak. Asli. Kalau lepas? Palsu kalau yang copot. Itu biar ngerti. Ini gua yang bego apa Opi yang tolol? Kita balik lagi urusan kriaan. Iya, beres urusan kriaan sama gua. Sama gua yang ngatur. Tapi undangan ini gua bingung. Undangan gua juga. Lu punya? Lu tinggal pilih. Iya. Apa undangan yang model kayak pempes? Ada. Kayak pempes. Lah iya. Demek amat, Pi. Lah enak model kayak pempes, lu kalau ngundang tinggal lu pakai. Dan begitu ada ketemunya, jangan lupa minggu depan maju ya ganti tuh. Tinggal lempar. Tinggal lempar-lempar gitu Lah ya? iya enak. Gua yang ngatur. Iya. Ya. Setuju, setuju. Lu nolong gua sih ya? Lah iya, gua udah pasti nolong. Iya. Iya. Kira-kira semua. Apa aja lu siapin sama gue? Iya, kira-kira habis berapa ya? 80 juta. 80 juta ya? Semua udah beres. Udah rapi semuanya? Udah beres rapi semua, pokoknya tinggal wah, sampai taman-taman pengantin urusan gua. Lu juga sekalian? Urusan gua. Bener-bener temen lu, kagak nyangka lu. Sekarang gini dah. Ini gua ada panjer. Berapa nih? Ini ada 50 juta. 50? Iya. Kurang? Kurang berarti 30 lagi. Ini ada 50. Ada 50. Kurang? Kurang 30. Beres dah, yang penting kan lancar. Iya. Gua sih sama temen kagak pernah hitung-hitungan. Gua percaya dah sama lu mah. Ya. Bener dah, lu membela temen kagak setengah-setengah. Iya dong. Ya kalau gitu, gua terima dulu nih panjernya. Iya. Ntar begitu kelar kriaan yang 30 gua tinggal nagih ya. Iya. Oke dah. Ya. Ya makasih ya, Jo. Iya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muka lu hitam banget, Jo. Hitam juga di sini doang, kalau di rumah mah Oh. geseng. Oh, lalu kalau jadi pengantin juga mesti agak pakai bedak dikit. Oh, kudu di make. Lah iya, gua ngeri ntar begitu lo Kudu di take up. Lah iya, ntar kalau jadi pengantin anak lu kan perempuan. Oh. Dikata gini, bapaknya tuh perempuan kereta ya. Tuh. Enggak enak ya. Oke, Jo ya. Iya. Oke. Gua balik dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Iya, gue percayain semua sama lu tuh ya. Waalaikumsalam dah. Untuk gue punya teman. Tadi dia nawarin dia IO. IO katanya 50 juta, urusan tinggal diem-diem aja. Tapi takdiran dia bantuin habis sampai 80 juta. Dulu dah. Dia mah cuma nolong sih dia mah ya, nolong ya. Temen ya. Bener berarti itu ya. Tapi kenapa gue jadi punya utang ya? Lah iya, kata dia kan 80, nyewa tenda, nyewa bangku, pelaminan apa segala macem, sampai prasmanan semua urusan dia, sampai undang-undangan. Dia pengen gocap. Itu semuanya 80 juta. Tinggal 30 lagi ya. Tapi tadi lagi dia bilang IO, udah lu terima bersih sini 50 juta. Nggak mau, gue mau diurusin sama IO, enak aja, gue yang mau hajatan dia yang ngurusin. Lah, saking temen bela gue ya. Tapi ini yang bego gue apa siapa ya ini? Udah dah, biarin dah. Gue kalau gitu, gue mau ke Taylor, mau bikin jas, biar rapi, biar cakep. Ya, lu ongkong-ongkong di sini. Ntar gampang lu gue pakai nih, bakal hajatan ya. Heeh.